Ku bijanye n'agateka kazina muntu, murazi yuko Uburundi turacari ico nokwita muri demokarasi, une démocratie jeune. Ntitwovuga yuko tubwirizwa gushika ku aho ibihugu bigeze mu bijanye n'agateka kazina muntu, mugabo nk'uko mubizi, ubu turiko turagerageza dukora kugira ngo ibijanye n'agateka kazina muntu bitere imbere, ntihagire umuntu ashobora kuza aragira ibibazo bijanye n'agateka kiwe. Biri mu migambi ya leta mvyeyi, leta nkozi, mugabo nk'uko mubizi, nico nokwita mu Gifaransa ni processus, process mu Congereza, yiza buke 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 buke. Nabo bamaze imyaka 200 babikorerako, natwe tuzogenda tuyishikire. Murazi yuko nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi yashize imbere kurwanya ruswa, kugira ngo umuntu wese ashoboye gusesagura itunga ry'igihugu ashobore gufatwa yongere afungwe. Murazi yuko ubu nta kinya, umuntu wese ariko arakorakora ku bintu vya leta, umukuru w'igihugu nta kinya afise. Mwarabonye yuko hariho n'abantu b'abashikiranganje bashoboye guhagarika amabanga yabo kubera imvo zinyuranye. Nta muntu n'umwe yovuga rero ubu ko ari igihangange, afise uburyo, uruhusha rwo gukorakora itunga ry'igihugu. Uwo ari we wese azokorakora, yenicubahiro umukuru w'igihugu cacu Burundi afise umugambi wo kuza arabakubita ku ntoke kugira ngo iyo migambi yabo mibi ihave.